Ya me jodí. Me cogió la tos. Eso pasa por andar hecho el guapo de camisa. Y ahora, ¿qué tengo que hacer? Para ir ando al médico, no tengo dinero. Ah, ya sé. Voy a acudir a la plantita de chinchil, a la florcita. Voy por ella. Cuando vuelvo aquí, sonríe. Por eso en mi canción. Como ya tengo la florcita, voy a preparar. Proceder a poner la florcita de chinchil. Y voy a tapar. Una vez hervido, voy a coger la agüita en un vasito. Vamos a dejar por un tiempo para que enfríe un poco. Luego tengo que agregar unas gotas de limón. Sus hijos de corazón, entregarse con toda el alma y engrandecerte su ilusión. En octubre y en febrero llegan sus hijos de corazón. Listo. Con esta agüita vamos a hacer solo gárgaras y no vamos a tomar. Las gárgaras hacemos por varias veces. Arturito, juntos por mejores días. Chao.